Nondoireku nga Mariam Seif byebaire ndi kusuubira nti birimuku okwiba obululu, tubaire n'ekifo kyebeeta Bulubandi Bulukumu, era bwetutuuse abantu abo babaire bamaze okubulawo. Twajjaku ebuyubu mu igombolola ly'e Bulamagi, then ekifo ekindi kibaire Kasokoso kumpi awo ni poliisi, era abantu babaire baligezaaku okuba nti waliwo candidate gwebenza okwibira obululu. Mariam Seif n'atwala obuvunaanyizibwa n'atuukawo mu biseera baba nga ekigendererwa kyebe tikituukiriire. Ndi kubasaba banange mwongere okukuuma obwikaikamu kuba buliwo okulonda kuli kujja bulungi, era nenda kubakoba nti Mariam Seif nali kujja okuwangula akalulu kano aka Woman MP Iganga district. Neyanzi.